6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Қайырлы таң. Достар, оянатын уақыт келді. Қане тұра қойыңдар. Қайырлы таң, Сәбижан. Қайырлы таң. Достарымыздың барлығы оянды. Жаттығу жасайық. Дұрыс айтасын, Сәбижан. Ұйқыдан тұрған соң жаттығу жасау керек. Жаттығу жасаған баланың күші көп болады. Қане, Дино, жалқау болма. Сәби, жаттығудан кейін міндетті түрде беті қолымызды жуып, және тісімізді тазалауымыз керек. Таза болған бала сондай әдемі болады. Мен де әдемі болам. Сабындаймын. Қолымызды жақсылап жуамыз. Шаямын. Қолым тап-таза. Балалар, қараңдарш, кішкентай арада жуынып жатыр. Жарайсың, Дино. Сенің үстің сондай тап-таза болды. Достар,
Бәріміз қол жудық па? Керемет! Онда бастай берсеңдер болады. Енді ойын алаңына барып, еркін ойнай берсеңдер болады. Міне, балақай, достарымыздың күні осылай басталады. Ал сен өз күніңді неден бастайсың?